topa fela gona fa le go www.mcrs.co.za ke moka wa gona go tipsina ka mananego a go fapafapana a MCRS ka bagashi ba go fapafapana ge ile ba mabenkele ba rekishe ba rekile gomme ge ka baga se wa reka le kgono o se tshwenyege e no dula o tseba gore matšatši ga hlabe ka go swana ebile le malapa ga a lekane le gonne go tla reka nna go sasa go a reka wena ka lela latelago go a reka o mongwe go no amogela taba yeo ya gore malapa ga a lekane ebile le matšatši ga a hlabe ka go swana e tla go gopotša le lengwalo le lego ka gare ga Bibele leo le bontšhang gore se sengwe le se sengwe se na le nako ya sona ya go direga go na le nako ya go lla wa ba le nako ya go thaba wa ba le nako ya go swara tšhelete wa ba le nako ya go ba broke wa ba le nako e jwale ba e le go gore ke nako ya bona le bahlabetše ba lebogiše ngwaneso gomme o ba lebogiše o tseba gore go sasa e ka no ba wena le bona ba swantse ba tle ba go lebogiše o se ke wa tsoga wa nyatša se e leng gore o se swere ka letsogong se feta sa o mongwe ke moka wa kry-a o mo lebelelela fase wa kry-a o sa mo hlomphe motho ko go hlomphiwa magagešo motho mongwe le o mongwe o deserva hlompho lefatsheng le jwale o se ke wa re ge o bona o swere 10 ranta go ne le ngwaneno wa swereng 5 ranta wa no kry-a o dula o mmeile sekaleng ka lenyatšo modimo ga a nyake lenyatšo modimo ga a rate lenyatšo ene ge o le motho o swanetše o dule o te kamogetše dilong ka moka ga tšona tše e leng gore modimo le badimo ba geno ba go file tšona ge o ka ba motho wa mme kapa wa ba le kgarebe wa kry-a o sa te kamogele gabotse paso masogana a tla bapala ka wena hure and then go le monna o sa kgone go te kamogela gabotse ka mehlakana ya geno kapa ya lapa la geno paso dithaka di tla bapala ka wena wa kry-a šetše o no ba o mogolwanyana jwale e fela o bitša bašimanyana dikgorotman he braya ka nako o botša motho o mo fetang ka 10 years back e šita le motho o mo fetang ka 3 years o ka tsogile o ile go yena wa re braya ka mane ke mfana e no re mfanaka ka baka la gore wa tseba mohlaka ge o ka re o le motho kore wa no o kwešiša go no re se wena o neng le sona ke sa gago o swantse o se sware o se hlompe ke lebogile o gorogile moroka le kgono wa le kgone le gona o tlile wa ikgone le gona banna o tlile ke sa re ke ntšha se fela ka bona a tsena mo monyako bjale ka re aowa nkore ke eme ka se fela moroka o tlile moroka na le kae re gona le kae kapi aowa re gona ma aowa le go le gona mane ya no bona re ke gale ke latelwa mara le go le gona ke no fihla no le kgone le gona o e swere maneso ya ke a bona le batheletše ebile ba kwa bose gore aowa le kgone le re tla kwa ditaba e sa le ka pela aowa le go le re fihlile ditaba tsona re di swere ke phampham man ke pampha ya tori ja rena ke tše tharo ka mo a ke a go botša go le motheeletši wa radio e tšo fagile tee o tlo go bulelela volume godimo kwe ga botsebotsoše le ba bangwe gore ba le ditaba di etle aga ke moka o ka nape wa ba tamiša ke moka wa nape wa ba fa se e leng gore o ba tshwaretse sona go tswa ka kua ofising ya tlou tša baroka ya a ke tamiše ka difokeng magagešo magoši a gabe rena re a letama re bile re boe re tamiše ba tseta ba mošate re boe re tamiše baruti ba porofeta mangaka a setšo batheeletši ba MCRS ke a le dumediša e boe ke dumediše kudu magagešo ka mola ka gae ka mola ba fela ba re gante moroka o fele o re tamana jwale ke re ke a letamiša crew ya rena ka moka ke a letamiša mara o se kwa šia papa go lebo ma nko tamiše papa go lebo ya temampana dumela ka mo ramogeletsane ka moe tate mampana papa go lebo ke mogala ba gabe rena ko re tlhatlha le ena ka metlhale ka matšatši ge o le motho o santse o fela o tlhatlha le motho mogolo gore ge o le ngwana go netse di go tla bang a fela go bontšha gore ngwana ka mothuko a re ya ka thukong jale tata go lebo banna o kgatha teme e kgolo kudu ntate mampana ke theresho re santse re fela re mo dumediša
re kgopela le modimo gore a mo okeletse matšatši a bophelo modimo nka mmone le yena dilo di loke di be gabotse ke tata gore na re mo rata kudu mogala bola ga borena wa ga mampana ya malome ka kapa batho ba bantšhi dilo tša bona a di loke ka lebaka la gore ge ba ya go phasa medimo ya gabo bona ba hlaola medimo ye mengwe ya gabo bona go ne le batho ba bangwe ga ba tswafe go ria jwala ba ya go phasa go phaseng ga bona o kry-ile gore ba no phasa mogalabe ba tlogela mokgekolo le ya go bega lenyalo le le begang le begela tate mogolo wa lena le tlogela koko o ngwana o dirile jwala wa go kgopela mahlatse o phasa mokgekolo o tlogela mogalabe batho ba swanetse ba tsebe gore ge re tla tabeng ya go phasa ge re phasa mephaso e sepela so ge o ya go phasa medimo ya geno tseba gore go phasa go swana le go iša polelo ka gae o ka se re o tišitše polelo ka gae wa re go fihla mo kgorong wa bona mogalabe wa re be ke tlile go botša gore ke a nyala go lokile tate mogolo ebile ke boela morago ge o ya go phasa o swanetse o bereke so o dula fase wa re go fetša go dula fase wa ya ka lapeng la motho o yang go phasa if ke lapa la tate mogolo wa go santse o thome pele o kokote ka lapeng la tate mogolo and then go be le o motee wa go felegetšang wa ka gae le tsamaye le ye go tate mogolo a kgone go go sepediša medimong ya geno ka tatelano ya bona wa phasa tate mogolo wa fetša wa botša le mokgekolo o tlo mmegela o begela bakgalabe lenyalo goba o ba begela diphaso goba o ba begela gore go ne le se e leng gore ngwana o wa se leboga mo gongwe ngwana o phasitše re mo kgopelela mahlatse mahlogonono tšhireletšo ya gore a kgone go apele dikolong so batho ba bangwe ba phasa ba no phasa ba e batse ba hlokofaletše ke abuti ba no phasa abuti ba tlogela bo tate mogolo wa ge ba tlogela bo kokwang that's why batho ba bantši ba re tswa go phasa mara go bueng go phasa a go ne nto botse ye e leng gore ya ntokela ke lebaka la gore o tswa go phasa go phaseng ga ga go ile go fihla go phasitše motho o motee o kgopišitše o motee nako nngwe o ya go phasa ga ga bo mmago wena le batho ba ga bo mmago ga le boledišane go fihla kua o thoma ka go phasa motho o monnyane pele mo la bo santse o phasa o mogolo pele ge re ya go phasa ka gare ga dirapa re lebelela gore na rapa tše re phasang ka go tšona o mogolo o re mmeileng wa ga borena gare ga dirapa gare ga malao a leng gona o mogolo ke mang a o no thoma ka go no lata tate mogolo ago o swanetse o nyake o mogolo wa leng gona and then o phase yena pele go fetša o nyake mokgekolo wa gage ge o ka botša batswadi kampane phoso le go ka iria mo labaneng mara ge o phasa mogalabe botša le mokgekolo and then o tlo bona dilo di tlo loka di tlo ba gabotse ka nako nngwe o tswela ke pudi ya go phasa ya go leboga o a go leboga mokgekolo o tlogela mogalabe ore a wa pudi e tswetse mokgekolo e sa le bošaedi swana le ge e le gore o dia modiro ka ga ka maraga o botse mosadi age and then o nyaka gore ka morago go tswe ditšhegofatšo o nyaka gore go tswe dilo tše di botse so that's why batho ba bantšhi dilo tša bona ge re tla mo tabeng ya sedimo di senyega di sa sepele gabotse ke lebaka la gore batho a ba nape ba latišiša taba ya go phasa goba ga ba ne tsebo kudu ge re tla tabeng ya go phasa goba ga ba ne tsebo ya gore ge re boletše le mokgalabe re a tlogela mokgekolo go senyega ga kakang ke fela ke bolela tabe nngwe ke re batho ba ga borena bontšhi ba bona kua moragong ba ile ba thotha kudu and then ga jwale go thotheng ga bona di-last bone di ile di a fetša di etswa ka magaeng go hlamiwa malapa a maswa mo go malapa ao a maswa a hlamilweng go rile gore go tšeiwe medimo ye mengwe go šaletše ye mengwe go swana le gore gone jwa le o kry ba re modimo wa ga malefo o ka lapeng la ga moremi wa e bona gore ga e kgonagale ge e le gore tate mogolo re mmolokile mo and then ka mo gae ba chiftile ka mola go šetše ba ga malefo mogalabe a ka sebe ka faneng ye nngwe swantse re molate re mo iše faneng ya gago a dule faneng ya gago le basadi ba gage gore ge re phasa se ka kry-a ba re re o phasa mogalabe ku goba re o phasa mokgekolo kua santse ge re fihla re phasa gabotse ka tatelano re etswa ka lapeng la bakgalabe bao so ye nngwe ye ke ratang go tsebiša balatedi ebile le batheeletši ba Motse Community Radio Station she go na le go ya go phasa o ne le swiso go na le go ya go phasa o ne le thokolosi
go ne le go ya go phasa ba go sepediša le ntho e re e bitsang gore ke madimabe madimabe ke ntho e la o no kry-yang o tlhoile ke batho o sa nyake ke motho kore like o no lwa le motho wa mongwe le o mongwe wena like a o thietse motho wena o no ba motho o mongwe wa go rata dintwa mara ga o tsebe gore why ke santse ke lwe le batho o ne go diputšhalelo tše ntši gore mara why ke swantse ke be mo seemong se ke leng mo go sona mara ga o kgone o kry-a dikarabo motho wa go swana le o swanetse go tseba gore Malome Kakapa o berekilwe ka mobu wa mabitla ene ba mmerekile ka lebitla la motho a robetseng a ile a bolaya batho o ka ba o ile wa bolaya batho maybe ka sethunya ka ba o ile wa bolaya motho maybe ka maswika ka ba o ile wa bolaya motho maybe ka thipa o ka ba o ile wa bolaya batho maybe ka koloi so ge o te pona gore ke nolwa le motho mo lo mong ke fela pelo ke nagana dilo tše dimpe o swanetse o nyake thušo ene ge ba geno ba go bona gore o seemong se so a o kgone o te nyakela thušo ba geno ke bona ba santseng ba go nyakele thušo ka lebaka la gore ge ba ka se go nyakele thušo o tlo ba le bothata ba gore o ka fetša o bola o mong ka mogae go na le bana ba bangwe ba tsogela batswadi ba bona maatla o hwetse ngwana a kgona go rela mmagare ke tlo go betha ngwana a rele mmagare ke tlo go bolaya ngwana a rele mmaga a re no wena o tsebe gore le golle o ka se robale ka mo go ne nto ke tlo go dirang yona e mpe ngwana o ba mo apešitše serithi se e leng gore a se nepoifo ya gore le ge se bolela le motswadi a sa mmona bole ka motswadi se mmona bole ka motho fela so bana ba mohuto o ba swanetse re ba nyakele taelo ya go tloša madimabe a se thokolosi nthoe santse re ba nyakele taelo ya go tloša madimabe a e leng gore ba berekile ngwano ka gore o nkgela ke madi o nyaka go bolaya motho so re santse dilo tšeo ka moka re di tloše mo go ngwano a loke nto ngwe le ngwe ga ge be gabotse ene go na le leswiswi le lengwe šile o kgona go ya go maketa le batho ba ba tšee ka moka go ša le wena o kgona go dula le motho ge o fetša go dula le motho dilo tša mothola ka moka di senyege ke gore wena mo o fitlhang dilo di a senyega wena mo o fitlhang bophelo ba motho o thoma go experienca mathata a go fapana so batho ba swanetse ba tsebe Malome Kakapa gore dilo tše di a fapana le go phethelwa ga gona ditaelo go a fapana so thokolosi ke tšela e leng gore o tlo no kry-a o swara tšhelete e no tsamaya o no tepona o tsenela koboetee le motho wa kae o sa mo tsebeng nako nngwe ke ba o ba tsebang yeo re e bitša thokolosi le yone e ne ditaelo tša gona so batho go bohlokwa gore ba te tsebe ba kgone go te lebelela gore mara nna o ka re ye ke neng le yona ke leswiswi nna ye ke neng le yona o ka re mo ke sepelela mo go madimabe and then re ne leswiswi la badimo leswiswi la badimo ke lela e leng gore o kry-e le gore a ke e thome so nageng ya gabe re na mo gongwe go ile go robala kgoši and then naga be re na ya foko naga gabe re na a sanka ya hlapišwa ya beiwa gabotse madulong ya ba gabotse re thoma ka leswiswi la badimo ba mošate ke badimo ba ba lotang naga ke badimo ba ba šireletšang medimo ya gabe rena ka ge e le re dutse nageng ya bona so ge o ka kry-a e le gore mošate go ile go a ba le mokgwa wa gore kgoši e robale ka moraga gore kgoši e robale go a se bue go a ba le ntho re e bitsang gore ke mphoko wa mošate wa go foka naga wa go hlwekiša naga go ra re mo nageng re tlo itemogela bo mahu re tlo itemogela gore bana ba rena o tlo no kry-a ba dikolong go sa tšwele pele o tlo no kry-a re itemogela mathata ka gare ga malapa a rena ka lebaka la gore rena re a phetha ditaelo mara re ama ke leswiswi lela le legolo la medimo ye e leng gore ke ya gabo rena ye re hlokometšeng go na le leswiswi la ka gae leswiswi la ka gae la badimo ke lela e leng gore o kry-a e le gore go ne ditaola ga di a hlatswiwa go na le taola tša rena di tsamaile di tšere ke basadi ba ile le tšona bogadi and then mogala bo o kwatile a senke go hlapiwa leswiswi la gage batho ba swanetse ba kwešiše nto nngwe ge re e tla mo tabeng ya ngaka motse wa ngaka ye e leng gore ya bereka Malome Kakapa ge go fetša go robala go swanetse gore o hlatswiwe re hlatswa eng motse o la go swana le gae ge o le sola o swere maswiswi a mantši a batho ge nna ke le gona ke katana le ona ka mehla gore ke o hlatswe gobane motho o molomong a reng ke ne mathata ke ne leswiswi ke re phetha ditaelo ka mo morago hlapa ka mo morago futha ka mo morago dirithi le ditlaišego tšela tša batho maswiswi a la batho and then a šala ka molagare ga lapa lela la ga moreng so ge nna ke robala ke fetša go robala dihlare tša ka di thoma go riang di thoma go obama a di sa thoma go ba le maatla
ke mo go le mohlokwa gore go swanetse go tle ngaka e tle e foke lapa le e ntšhe maswiswi a le ka moka a sa nyakegeng ba bee le ditlhare tše diswa tše e leng gore di tlo kgona go tiša lapa le gore lapa le le be seeding gobane a ke re ge batho ba etla ka lapeng le le tee la ngaka ba tla ka mathata a go fapana and then motho mo le mongwe a tlang o huetša ditaola tšela di swere memoya ya go fapana ya batho ba e leng gore ba tlaišegile ka go fapana so go bohlokwa gore taola tše di hlatswiwe ebile go bohlokwa gape gore lapa le hlatswiwe ebile go bohlokwa gore le bana ba hlapišiwe gore ge le seswilela le etswa ka mogae se ka kry-a le aparela bana ba ba leng ka mogare ga lapa ya jale batho ba swanetse ba tsebe gore maswiswi a fapana go na le leswiswi le e leng gore motho ga a le hlapa le gapeletšega gore go be le pudi la mathomo ke la badimo mo go nneng le taba ya sedimo re gapeletšega kudu gore ge re hlapiša go be le pudi gobane leswiswi la badimo re thuša ke mošwang wa pudi goba e ka ba wa kgomo go tloša leswiswi le mmogo le go phasa re tseba re ba fa se re ba fang gore ba kgone go re bulelela mo e leng gore go tswallegile gona and then leswiswi la ge eno ba o riile ke batho ke ya le re kgonang go a tloša ka dinoka ke ya le re kgonang go no a tloša ka ditaelo then a kgona go tsamaya bo madimabe ba re ka se tlhabe selo gobane dilo tše di so ba di tlama ka madi gore motho a tla a tsame go e ba le tšholego ya madi ka lapeng la gago so batho ba swanetse ba tsebe gore go bohlokwa kudu go lekola lapa kudu malapa a swereng ditaola ka magaeng and then taola tšeo ba tsebang gore di a bakiwa goba ba no di tšeang ba no di bea ba swanetse ba hlapišiwe and then re na le gore o kry-e le gore ka gare ga lapa ba ile ba tshuma ditaola bana ba kgorwe ka mokana ga bona ge ba sepela ba no ba botša re lena maphelo a lena a mo leswiswing yeo e hlola ke lebaka la mmuši o ileng wa thunya go tshumiwa marapo ditaola tše e leng gore ke tša botate mogolo wa lena difamily tše dintšhi gong jale di a tlaišega di ka gare ga mathata dilo tša bona ga di loke ga di sepele gabotse lebaka le legolo ke gore ba tshwentše medimo ya gabo bona ba kwatišitše medimo ya gabo bona ba sa tlo sepela dingaka ba sa tlo sepela dikereke mara go se nento e lokang ntle le gore ba die jwala ba ye go kgopela tshwarelo ge o ka lebelela kua moragonyaneng mengwageng ela ya go feta go bile le mokgwa wa gore go ba le baruti ba bantšhi ba advisang batho gore ba tshume ditaola go o tshuma taola o tshuma ditlhare a o tsebe gore setlhare se ke se tshumang ka mogare se leng ene go tshuma ditaola tše o sa tsebeng gore ke tša tate mogolo go wa di fileng ke tate mogolo khukhu wa gage di tswang kae go na le bokotsi bo bogolo and then bokotsi bola a bo tlo ama family fela go tlo fetša bo ama le baetapele re bolela ka bao ba advisetseng batho gore ba tshume ditaola so go tshuma taola go kotsi go swana le go baka ditaola e se tša gago gapeletse gore ditaola tše ke a di nyaka ke tšaka bana ba bantšhi meloko e mentšhi kua moragong e ile ya jana ka boyona ka lebaka la ge go bakiwa taba ya ditaola taola di le lapeng le legolo ba lapa le legolo ba gana go fa ba lapa le lennyane bana ba bajwa ebile ba lapa le lennyane ba fetša ba hlamile ditaola ba re ke tša tate mogolo le rena re tla kgona go fola kore ditaola di khositše